I actually didn't want to watch anything today because I'm in a really bad mood. So I didn't feel like watching anything. And I was like, I'm just gonna play my video game, and I loaded up Valorant, and all it's done is piss me off even more. So I've turned it off, and I'm like, you know what? I'm just gonna watch an episode of this and see if it's fluffy enough to put me in a good mood again. I didn't even click play. Let's just go into it. This is episode 2. Started so fast. This is episode 2 of He's Coming to Me. Let's see if it will put me in a good mood. ลำบากทันไปด้วยเลยอ่ะไม่หรอกพี่แล้วนี่รู้ได้ยังไงว่าต้องใช้อะไรไหว้บ้างก็ผมเก่งอ่ะ Google นะพี่ And yeah, he's gonna go live with him, right? I've forgotten both of their names. จริงๆผมก็แอบสงสัยนะว่าทำไมต้องใช้ขนมไทย Shit, what are their บางที names? อาจจะเบื่ออยากกินบิงซูอยากกินเคปเย็นอะไรอย่างงี้บิงซูเคปเย็นคืออะไรอีกอะพี่เมธไม่รู้จริงดิ Thank you. รู้เองแหละ Med and Tun. I remember. I'm with it. So we have a mystery now of what actually killed him, right? พี่เมธ พี่เมธเป็นไรหรือเปล่าพี่ฮะเป็นไรหรือเปล่าเปล่าอ่ะแค่รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยแบบย้ายที่อยู่วันแรกอย่างงี้น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง It's gotta feel weird after, yeah, being stuck in a graveyard for like a decade, right? ขอครั้งแรกอ่ะผมก็รู้สึกแบบพี่แหละไปเถอะปะ And now everyone's gonna think Tun is crazy because he's gonna be talking to himself everywhere he goes. He's got an imaginary friend with him now. But that's the general gist, right? I remembered that right. He doesn't actually know how he died. His colour was red, not yellow. And so we got to work that out. And then he's gonna go live with Tun. For a little bit, at least. Your name is Prince, so remember that. I don't remember what his name is. Not my favourite opening theme just because it's slow and I don't really like slower songs. But it's okay. It's just not my cup of tea. Oh yeah, Anton has a girlfriend. I was sitting here thinking, would there be a love triangle if like there's a ghost and stuff? And then I remembered he actually has a girlfriend, right? Cute. They have very wholesome smiles. I don't know if that's a good idea. You kind of need to remember he's a ghost, no? Stuff like that will probably be helpful. It's a big ass clock. You're definitely obsessed with basketball. Holy shit. There's stuff everywhere.
พี่เมธน่าจะไม่อาบน้ำกับผมอีกนะนี่แน่ He's dead, fam. I don't think he needs to worry about that. ชอบแกล้งคนอื่นนะเราอ่ะก็แปลกๆดีเหมือนกันนะหมายถึงที่มีรูเมทคนแรกก็เป็นผีแล้วเหรอโคตรเจ๋ง So sweet, no? Oh. ไม่มึงกลับมาเร็วจังวะไหนของฝากพวกกูอะของฝากเชี่ยอะไรก็มึงเป็นคนบอกเองว่ามึงไม่ไปเรียนเพราะมึงจะไปหาแม่แล้วไหนขนมพวกกูอะ Can someone repeat his name for me, please? อ๋อกูลืมอ่ะแล้วพวกมึงเป็นไรเนี่ยขอห้องไม่เป็นเหรอว่ากุญแจคืนไม่คืนเพราะเวลามึงทำกุญแจหายมึงก็มาขอกูจริงปะล่ะนี่มึงทำอะไรอยู่วะว่าวอยู่เหรอว่าวพ่องดิโอ้โหของกินไม่มีสักอย่างมึงมีตู้เย็นไว้ทำไมวะฮะยิ้มไปมองอะไรไปเดี๋ยว Kind of nice friendship square. Or triangle. I shouldn't count the the dead person though. แบบนั้นทำไมวะไอ้คิดมึงคุยว่าอะไรนะก็ไปซ้อมบาสกับคำไปด้วยกัน So why can Tun see ghosts but the other two can't? What's up with that? Or can they? Because he acted like he just went invisible on purpose, no? And then reappeared when they left. So would they be able to see him? I don't know. I don't know how it works out. I'm guessing not everyone can see ghosts, because otherwise all the people that visit the tombs every year would freak the fuck out, no? They're all playing basketball together, they're all on the team. โอเคทันวันนี้เวนเก็บลูกบาส28 29 Girlfriend? 30 ครบ ไป อ่ะ น้ Damn, she pretty ำ though. ไปกันยังเนี่ย หิวข้าวแล้วเนี่ย Is that Pam from Together? Because if it is, I feel like I said that in Together as well, didn't I? ไอ้ปี๊ดไอ้เข้ม ไปเร็ว Kem, thank you. I like her already. She repeated the name that I needed. เร็วๆแกเนี่ย We've got Prince, Kem, Pry, Tun, Med. อยู่น้ำเป็นเหมือนกันนะครับ สิครับ แกมัน2 มาตรฐานได้ไป ไอ้บ้า เพื่อนกับแฟนมาตรฐานเดียวกันได้ไง เพื่อนกับแฟน เอาเถอะทีเล่นทีจริงอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งนะถ้าตอนจบมึงชอบกันขึ้นมานะสมน้าให้ ไม่หรอกเล่นกันก็ดีอยู่แล้วนะแฟนนะ ไปเอาปะหิวแล้วเนี่ย ไปเปลี่ยนชุด กูด้วยไปไหนเปลี่ยนชุด ช่วย มาเดี๋ยวกูเปลี่ยนกางเกงให้ They're out here trying to confuse me. I see it already. It's working. ไหนบอกว่าพี่ชินชวนไปดูหนังไง แล้วกินขนาดนี้นี่คือเขาไม่เลี้ยงข้าวเลยไง เลี้ยง แต่กินไม่อร่อยเลยอ่ะ กินกับผู้ชายต้องกินแบบสวยๆ เก๊กๆกับแก ไม่เหมือนกินกับพวกแกอะอร่อยกว่าเยอะเลยว่ะ แต่พวกฉันก็ผู้ชายปะวะ ไม่เหมือนกันเว้ย ผู้ชายอย่างไอ้พี่ชินแม่งต้องแบบขี้เก๊กบ้าบออะเรื่องมัน Not girlfriend. เอานี้ดีไหมคะน้องปลายขาพี่ว่านี้ดีนะ ไม่ไหวว่ะ ขนลุกไม่เอา สุภาพก็ดีแล้วนี่ ไม่ชอบ มันต้องเป็นแบบ สวัสดีครับน้องปลายครับ นี่เลยฮะอย่างงี้ก็ช่วยว่างหน่อยหรือว่าจะแบบน้องปลายครับ ไข่ตุ๋นไหมครับ หรือน้องปลายครับจะรับกล้ามสักลูกดีไหมฮะ โอ้โห พี่ขอปัดผมสักทีหนึงก่อน น้องปลายครับ รับน้ำอะไรไหมครับ เดี๋ยวปินไปซื้อให้ครับ พวกแกแม่งไปล้อเขาทำไมหรอ เฮ้ย ไปไหนอะ ซื้อน้ำไง ไปด้วย He likes her, doesn't he? ชิน
The prince guy. I feel like in the last scene where I thought she was Tun's girlfriend, it kind of cut to him giving her a look, and I was like, I'm probably reading too much into it, but I feel like he likes her, no? เอาน้ำเขียว4แก้วครับ I'm probably completely wrong, but we'll see. บ้านเป็นน้ำเขียวเว้ยแล้วก็อีกแก้วนึงเป็นน้ำแดง See, he knows stuff like that, no? ก็เป็นเลขาสมุนิสิตจริง กูจำได้เว้ยไอ้เขียวเขาเล่ากูฟังว่าเมื่อไหร่ที่ปลายสั่งน้ำเขียวกินแสดงว่ามีใจให้มัน อืม หลังจากปีหนึ่งเป็นต้นมาไอ้ปลายก็มากินน้ำเขียวอีกเลย มึงนี่ก็จำแม่นเนาะแต่มันก็จริงจัง ก็แน่นอนขอบคุณครับ นี่ครับ I think he likes her. I'm throwing it out there. ครับ เท่าไหร่ครับ 40 บาทจ้ะ พอดีเลยครับ Getting chocolate for his ghost roommate. โชเวฟ คืน อ่ะ น้ำเขียวมึง ขอบคุณครับ ส่วนเนี้ยน้ำแดงของแฟนนะครับ น่ารักจังเลยอ่ะแฟนจำได้ด้วยว่าเราไม่กินน้ำเขียว โอ้ยเล่นขนาดนี้ No. ได้กันจริงๆเลยนะฮะ Poor prince, no? อย่าของกู อะไรวะ แค่นี้มึงงงกับเพื่อนเหรอ ของกูมึงอยากกินมึงก็ไปซื้อเองดิ แกกินช็อกโกแลตด้วยเหรอ เห็นตอนเราซื้อกลับจากญี่ปุ่นไม่เห็นแกกินเลย ก็อยากลองดูอ่ะ ทีนึงนะ ซื้อเอง See, now we have a friendship square. I like her a lot, no? She's very likable. เจอกันมึง ทำไรอ่ะ Good question. อยากเล่นคอมเหรอพี่เมธ เนี่ยนะคอม ใช่ Oh, because there's like a fucking 11-year difference, right? ก็โน้ตบุ๊กทั่วไป He's ปะ been in a graveyard for over a ของ decade. ยุคพี่นะ จะรู้ว่ามันเจ๋งยังไง แต่ถ้าพี่เห็น Yeah. iPad ผมนะ พี่จะคิดว่ามันมาจากอนาคต20 ปีในหลุมเนี่ย ผ่านเวลามาขนาดเนี้ยก็อนาคตแล้วปะ 20 ปีนี่มันแบบว่าวาร์ปมาเลยปะ Jeez. วาร์ปวาร์ปคืออะไร It's longer than I thought, วา no? ร์ปข้ามเวลาผ่านมาเลยอะงงไหมเนี่ย ช่างมันเถอะ Chocolate. ผมเห็นพี่ชอบอ่ะ เลยซื้อมาให้ ขอบคุณนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย ผมจะจุดธูปไฟฟ้าไว้ทั่วห้องเลยนะ เวลาผมไม่อยู่พี่จะได้ใช้ของได้เต็มที่ พี่จะได้ไม่เบื่อ จริงนะ จริงดิ Cute. เมย์นี่ก็ทำตัวเหมือนเด็กเหมือนกันนะ It's got to be quite exciting for him compared to a ไห graveyard. นๆก็จะอยู่ด้วยกันแล้ว ผมว่าเรามาวางเงื่อนไขกันดีไหม เงื่อนไขอะไรอีกอ่ะ ข้อที่หนึ่งพี่เมธจะไปไหน พี่เมธจะทำอะไร พี่เมธต้องบอกผมก่อนนะ Possessive. นี่ Got เรา it. ผู้ปกครองพี่ปะเนี่ย ข้อที่สองพี่เมธห้ามใช้สิทธิ์ความเป็นผีเกินความจำเป็นด้วย ห้ามเที่ยวไปหลอกใครเขา ห้ามทำให้เขารู้ ถ้าเกิดมีคนรู้ขึ้นมาเนี่ย เป็นเรื่องแน่ นี่ขู่เหรอ ใช่สิครับ ผมมาให้พี่มาอยู่กับผมอะผมก็คือผู้ปกครองพี่นะ แล้วถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมา ผมก็ต้องดูแลพี่นะ Hmm. จริงๆก็ ผมก็แค่พูดไปงั้นแหละ พี่ก็อย่าดื้อก็พอ โอเคไหม Good ghost. Is that the replacement for good boy in พี่ this? ก็ไม่ดื้อ ฮัลโหล เธอถึงหอหรือยัง ถึงแล้ว ว่าไง เกรดเป็นไงบ้างเนี่ย เกรดเหรอ ก็ไม่ต่ำกว่าบีไง ขี้โม เฮ้ย ก็รู้อยู่ว่าโมอ่ะ ก็ถามซ้ำๆอยู่ได้ เรื่องเที่ยวกลางคืนกับกินเหล้าอ่ะ ให้มันน้อยๆหน่อยนะ อันนี้ไม่โมนะ น้อยๆแล้วจริง อย่ามา วันนั้นยังเห็นเพื่อนแท็กรูปในร้านเหล้าอยู่เลย หน้างี้แดงก่ำเชียร์จะมาบอกว่าไม่ได้กินหรอ Hmm. นี่ ฉันจะให้เพื่อนอันเฟรนเธอแล้วนะ ความลับเยอะนักนะอาทิตย์นี้จะมากี่โมง
ทิตย์นี้ท่านมีซ้อมบาส โอเค ไว้ว่ากัน Mother, I'm guessing. Has to be, right? If she's asking about his grades and stuff. พี่งั้นเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะ Hmm. Oh, he's looking sad. What's going on with him? Think he's a bit used to living on his own though. ทำไมเนี่ยพี่ เมื่อกี้ว่าจะให้ดูคอมเล็กให้หน่อยอ่ะ ตอนนี้ไม่ดูแล้วก็ได้ ไม่ดูแล้วก็ข้างนอกเลยพี่ Needs to get used to having a roommate. Cute. Well, they both seem relatively happy at the new setup, right? I can see it going well for at least a little bit. แล้วพี่อยากมี Facebook ไหม ได้เหรอ ได้ดิ แต่ว่าต้องสมัครเมลให้พี่ก่อน God, surely it's gonna be like teaching someone his mother's age or something, right? The idea of like teaching the generation older than you who's not used to like laptops and tablets and social media and stuff. He's gonna have to walk him through everything. โออิชิรถสุดฮิปทริปสุดโอ Just don't introduce him to Twitter. So he can't control it? ทำอะไรอยู่อะ How does that work then? Because he's able to pick up food at the tombs. กินนี่ทุกเช้าเลยเหรอ And he was able to hug Tun. มีหน้า มีเด็กยักษ์เลย กินเลยพี่ What? That's weird, no? พี่ผมให้พี่กินก่อนแล้วผมค่อยกินก็ได้เนาะ ไม่เปลืองด้วย Oh. แล้วเมื่อคืนพี่นอนหลับไหมเนี่ย Weird. หลับดิ งานหลักการนอนอยู่แล้ว เราเหอะหลับเปล่า ผมเหรอ หลับดิ พี่ I'm still on the ghostly bowl of cereal. My mind hasn't caught up yet. อยากเล่นคอมเหรอ พี่ใช้คอมเป็นแล้วใช่ไหม แล้วพี่พิมพ์คอมเป็นปะ เป็นสบาย Okay, so we're not starting from the ground zero then. แต่พี่ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
Really? พี่ก็นั่งเล่นคอมแก้เบื่อไปแล้วกันเนาะตอนผมไม่อยู่ He did have like that flashback type memory of the girl, right? เสร็จแล้ว So I guess parts of his life he doesn't really remember. เดี๋ยวเย็นๆเจอกัน เดี๋ยวไป Is his name not written on his tombstone? ด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมจนเป็นการบันดาลโทสะนั่นเอง มาตรา 72 ประมวลกฎหมายอาญา งั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะ เจอกันชั่วโมงหน้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ I'm just thinking about stuff. My brain is always like working through stuff. เฮ้ยพวกมึง 15 นาทีแรกมีอะไรบ้างวะ จดไม่ทันเลยว่ะ นี่ You and me both. แต่ยืมของเราไปซีล็อกกันก็ได้นะ เราโน้ตคีย์เวิร์ดไว้หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาคืนเราก็ได้ในเขาเล่าดูหน่อยหูยจดเก่งอ่ะ ขอเรายืมเอาไปซีล็อกบ้างดิ เปลี่ยนใจแล้ว ไม่ให้ยืม Was she just hitting on Tun? I thought Tun had a girlfriend. จดเก่งเวลาโอ้โหมายืมบวยเป็นไงล่ะ เราเนี่ยรายๆเนาะ อย่าไปกันท่ามันอย่างนี้ดิ 9 คนแล้วนะเนี่ย อ้าวดูมันดิไอ้ทันน่ะ อุตส่าห์รักษาความเวอร์จินของมันไว้ตั้งนาน ใครเข้ามาพวกเราต้องสแกนหน่อยป่ะ I like her a lot though. ใครบอกกูเวอร์จิน อ้าว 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 เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาทีพอเจอกันแล้วกลับบ้าน อีบ้า I wasn't gonna say it, but they're all very likable, no? มึงไงถามอะไรแปลกๆจะเบี้ยวเหรอ กูอีกแล้วเหรอ มึงแหละกู ไม่งั้นกูดูหนังเหมือนเดิมนะ I really liked Todd and not me, and I was devastated. โคตรน่าเบื่อเลยอ่ะปิน งั้นไปอยากทำอะไรอ่ะเฮ้ยโควต้านี้แกเลือกเลย I need to look up the actor for Kem slash Todd. ได้หมดอ่ะ ดูเรื่องอะไรอ่ะ ก็ไปดูหน้าโรงแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ทัน อะไรวะ มึงลืมลบ I'm already low-key rooting for those two, no? ที่ไปเกิด He posted on Facebook trying to search for something. ก็นั่งเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วมันถามว่า What's on your mind? Yeah, that's what Facebook says. พี่ก็เลยตั้งสเตตัสว่าวิธีไปเกิด ความจำหายไปทำยังไง แบบนี้เหรอ ไม่ได้เหรอ Cute. อันเนี้ยมัน Facebook นะพี่ มันไม่ใช่ Google ไม่เข้าใจหรอผมอธิบายให้ฟัง Good luck. ไอเว็บเนี้ยมันคือ Google ตรงนี้คือช่องหา เวลาพี่กดไปปุ๊บ พี่อยากดูอะไร พี่อยากอ่านอะไร พี่ก็พิมพ์เข้าไปในนี้ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้พี่ แต่ถ้าที่เมื่อกี้พี่เล่นอ่ะ มันคือ Facebook เนี่ยมันเหมือนบ้านออนไลน์ เหมือนพี่มีโลกในออนไลน์ พี่สามารถติดต่อสื่อสารกับเพื่อนได้ผ่านอินเทอร์เน็ต มันสะดวกและง่ายดี นี่ผมเปิดอะไรให้ดู นี่ Facebook ผมพี่เห็นรูป That is so cute, though. ปิ้นอันนี้ก็ไอเขียว เพื่อนสนิทผมอะที่พี่เจอวันนั้น แล้วคนเนี้ย I thought his name was Kem, นี่ปายแฟนทันเหรอ but you just spelled it like Q or something. ถามเฉยๆ แล้วพี่อยากมี Facebook ไหม He didn't answer the ได้ question. ดิ แต่ว่าต้องสมัครเมลให้พี่ก่อน They're not dating, right? I feel like. ชื่อนี้เป็นไง แม่มุ้งมิ้งมึงไม่มีชื่อจริงเหมือนคนอื่น ชอบไหม ชอบ ดีใจจังที่มินชอบชื่อนี้ I feel like you could work out what his name is if you use the internet well enough, no? If you were to type in like med, death, and then the kind of date around about or the year at least when he died, I feel like maybe that would narrow down search results and stuff. You'd probably find out his name. Well, it doesn't seem like he's that bothered about it at the moment. He's just happy to be using the laptop. It's kind of weird for a ghost to have a Facebook now.
You think about all the Facebook accounts you see when you go on there. Imagine if some of them are just ghosts. Just chilling. Hmm. เอาพี่เมธเดี๋ยวผมไปก่อนนะเดี๋ยวรีบกลับมาบ๊ายบาย He's got his novels, he's got his TV shows, and he seems more bored than when he was in a graveyard for 10 years or 20 years or however long it is. เป็นไงบ้างพี่เบื่อจะแย่แล้วอ่ะก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอ่ะผมไปนอนก่อนนะบ๊ายบาย My dude Tin got a life to live, you know. Cute. He's like a puppy. พร้อมอะไรพี่ ก็วันนี้วันหยุดไง ถึงพี่เป็นผีเนี่ยพี่ก็นับวันได้นะ อ๋อไปแล้วพี่ถ้าเป็นวันอื่นได้ไหมอ่ะ ทำไมอีกอะนี่อุตส่าห์สอนหนังสือให้ตั้งหลายวันนะไหนสัญญากันว่าวันหยุดจะพาไปเที่ยวไง แต่วันนี้คิวไอปิ้นเป็นป่านะ แล้วผมก็กะจะไปถล่มมันด้วย ก็พาพี่ไปถล่มด้วยไง เฮ้ยไม่ได้พี่ ถ้าพี่ไปนะ ผมว่าผมโดนจับได้แน่เลยอ่ะ ไหนจะจุดธูปไฟฟ้า ไหนจะพูดคนเดียว สวยแน่เลยพี่ วันหลังแล้วกันนะ พร้อมหรือยังครับไอ้คุณทัน กูไลน์บอกไปแล้วนะ Hmm. ว่าทางเนี้ยพร้อมมาก จัดไปกูนี่เตรียมล้างท้องน้องแต่100 ปีที่แล้วมึงรู้ป่ะเพื่อมึงโดยเฉพาะเลยนะเป็น โอ้โห มึงเอาคุ้มเลย แน่นอนดิวะไปดิปะพร้อมยัง He's so unhappy. ทำยังไป ไปดิ เฮ้ย ไปเป็นไรปวดท้องว่ะช่างมันเดี๋ยวค่อยไปหายากินกัน ปวดท้องจริงๆปวดท้องมากเลย Is he really gonna cancel? อันนี้เลยเหรอ ดิ ไปหาหมอปะวะ ไม่เป็นไรกูว่ากูอยู่ห้องน่าจะดีกว่า มึงแน่ใจนะ เดี๋ยวนอนพักน่าจะดีขึ้น กูเนี่ยกะว่าจะดูหนังเสร็จเนี่ยจะไปกินเนื้อย่างเกาหลี มึงนี่พลาดเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกว่ะกูว่าพวกมึงไปกันเถอะ Damn, he must really like med now. โอเคไหมเนี่ยไหวไหม ไม่ เนี่ย งั้นก็ไอ้เข้มไปเร็วไม่เป็นใจ โอ้โห มึงไม่เป็นห่วงเพื่อนมึงหน่อยวะ ช่างมันเถอะแต่มันก็หาย ไปเร็ว หายไปนะเพื่อน ขอบคุณมาก เนี่ยน่า ก็รักจะเป็นทนาย ก็ต้องรู้จักหลักจิตวิทยาสิครับ และอีกอย่างนะ ก็ไม่อยากผิดสัญญาพี่เมธด้วย ขอบคุณนะ แล้วพี่เมธอยากไปไหนครับ เลือกเย็นแบบสุขภาพ เลือกแอร์ไฮเออร์ เฮ้ยชิบหายแล้วพี่ What? ปิ้นไอ้ทันปิ้น That was a weird transition there. Okay, that's very cute, no? He blowing off plans with his friends to spend time with Ghosty Boy. I don't know how... Yeah, this is what confused me. I was like, this is where he wants to go. I don't know how good it is for Tun in the long run, but I'm not gonna complain for now because Med is very happy. ไปพี่ไปแล้วไปพี่เมธ Damn, that place is huge. เจ๋งว่ะไปพี่ He doesn't show up on the TVs. That's very clever. It's very well done. พี่อยากกินไหนพี่สั่งเลยนะ ไม่กล้าสั่งหรอก ทำไมอ่ะ น้ำแข็งใสบ้าอะไรแพงขนาดนี้ น้ำแข็งใสเรียกบิงซู
มิซูอะไรเนี่ย นั่นแหละ ถ้างั้น ผมสั่งให้ไหม ไม่กินนะ ช็อกโกแลต ผมสั่งให้ He has a bad poker face. เอาเป็นช็อกโกแลตบิงซูครับ แล้วก็น้ำแตงโมครับ Cute. So he has to do an offering in order to like duplicate the food, right? That's so interesting. พร้อมยัง one two three ลุย ไหนพี่ว่าพี่ไม่กิน Weird. It's so cool though, the way they do that. It kind of gives me like a vice versa transition vibes, you know? ชอบกินของหวานเนี่ย When they suddenly show that Med isn't there. ลองกินน้ำแตงโมดิพี่ อร่อยนะ They think he's very strange. ชอบใช่ปะล่ะ That's the thing, it's not just talking to yourself, right? Like, he could easily not talk to Med and try to come across normal. But, like, if Med says something and he smiles, that looks weird to people as well. So it's his facial expressions as well that give it away. โทรทัศน์พี่รู้ป่าวว่าคนที่เรียกว่าโทรทัศน์เนี่ย คนสุดท้ายที่ผมเคยได้ยินป้าผมนะ มันก็เหมือนกันป่ะ ก็เหมือนแหละ มีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อ ไม่มีอะไรครับ เอาคู่นี้เลยละกันครับ ได้ค่ะ You have like 20 shoe boxes stacked up at home. You don't need more shoes, man. ซื้อเลยเหรอ5,500เลยนะ เอาปะล่ะ ได้ละค่ะ Crazy. เรียบร้อยแล้วนะครับ นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ แล้วไม่ต้องจ่ายตังค์เหรอ จ่ายเสร็จแล้ว อาจจะคุยโทรศัพท์อยู่ก็ได้นะ He may be talking on the ใช้เงิน phone. สดกันพี่ อะไรอ่ะ งงดิ โลกเนี้ยมีอะไรพี่เรียนรู้อีกเยอะเลย สนุกแน่ That would be a good way to disguise it, no? If he just puts in like a Bluetooth headset or something to make it look like he's talking on the phone. ใส่อย่างนี้ทุกทีอ่ะ เอ้าก็มันสิทธิ์ของกู แล้วไปายก็เลือกแล้ว เสียงข้างมาก2-1 ชนะจบเว้ย Cute. ของกูเนี่ยมึงก็เลือกข้างเดียวกันอย่างนี้ตลอดอ่ะ ถ้าเกิดไอ้ทันมาด้วยอะนะ มันไม่ดูหรอกหนังอย่างเงี้ย โอ้ประชา You need to go away for a bit and leave these two to have some time. คมอ่ะ ไม่ได้ทำไปไหนวะ เป็นไงบ้างเนี่ย โอ้โหปลายคาซ่วมมาแล้วมั้ง หรือไม่ก็คง ไว้เดี๋ยววันหลังพามีเอาปะไปกินอะไรอีกไหม ไม่หิวแล้วอ่ะ เฮ้ยหายแล้วพี่ ปิ้นไอ้ปิ้นไอ้ทันปิ้นอะไรของมึงเร็ว So did they just see Tim talking to himself? His t-shirt says, "I'm a boy, not a toy." How have I just noticed that? Weird. This is great, but they've already seen you. You're gonna have to see them again at some point. You might as well just face them now and make it less weird.เร็วๆไอ้ปิ้นมานี่ มึงแน่ใจเหรอว่าเป็นมันอะ ต้องเป็นวันดิวะ ทำไมมึงไม่โทรหามัน มึงจะวิ่งทำเพื่อ แล้วมึงวิ่งตามกูทำไมอะโทรดิ โทรดิ โทร I feel like we have another team, one brain cell on our hands, no? They're not the smartest, are they? มึง
ไม่ใช่มันก็ได้นะเว้ยมันโกหกกับเพื่ออะไรวะ โกหกไม่โกหกเดี๋ยวก็รู้ ไปดูที่หอกันไป เร็ว เร็วเร็วกลับหอ พี่เร็วอะไรอะมันมาไงพวกเพื่อนผมอะมันตามมาแล้วนี่ไงทันเนี่ยสวยแล้ว You might want to change your clothes. He saw the clothes that you were wearing, though. เอ้าพวกมึง You're wearing the same t-shirt. It's not a very common t-shirt. ไอ้ทัน มึงอยู่ห้องตลอดเลยเหรอ ดิ กูก็นอนอยู่เนี่ย โอ้ยขาดทุนหนังด้วยเนี่ย ไอ้เขียวมันบอกว่าเจอมึงเดินอยู่ที่ห้าง กูก็บอกมันแล้ว Your name keeps changing, doesn't it, sir? แล้วมึงปิดโทรศัพท์ทำไม โทรศัพท์เหรอ มันปิดเหรอวะ วะไปละ แหม พอดีเชียวนะมึง เฮ้ยพวกมึง อะไร ว่า กูถามว่าปลายฟ้า ไฟฟ้า Yeah, you guys kind of just left ปลา that. ยโทรมาพอดีเลย ฮัลโหลปลาย ที่ยังวิ่ง4 คูณ 100ไอเวร ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเลย ไอ้ปิ้นกับไอ้เขียวอยู่นี่เนี่ย มันบอกว่าเจอเราที่ห้างแม่งบ้าอย่าไปเชื่อมันไปพวกมึงกลับไปได้ละแป๊บนึงนะ กูจะนอนต่อ จะคุยกับปายด้วย ไปนะครับ ไม่ใช่มึงจริง ไม่ใช่กูไม่สบายเนี่ยว่าไม่กูว่าง เปิดประตูไป เจอกันเดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวด้วย He's just dragging him out of the apartment. ไม่ไหวแล้ว มันวิ่งจนทิ้งเราเลยรู้ปะ แล้วเธอรู้ปะว่ามันตามจับผิดเรายิ่งกว่าแฟนอีก ทันมีแฟนจริงๆ มันก็เลิกจับผิดแล้ว ก็นี่ไงเราเลยไม่มีแฟนไง อยากรู้จังเลยถ้าทันมีแฟนทันจะเป็นคนยังไงวะ I thought he said he did have one. ไว้แกถึงบ้านแล้วแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันที่มอ บาย Did I make that up? Or was he talking about her in a joking way, like he was when we first met her? แล้วจะกลับดึกอ่ะ หนูคิดถึงคุณตาไงคะเลยกลับมาเร็ว Oh, so we don't have to worry about a girlfriend. หวานแบบนี้ เจ้าอะไรจากตาล่ะนู่นไปอ้อนแฟนแล้วนู่น โหค่ะคุณท่านเอาที่ไหนมาอ้อนคะแฟนเฟิร์นหนูไม่มีซะหน่อยผู้ชายสมัยนี้น่าเบื่อจะตายค่ะคุณตา เหรอ You could talk to Prince. He seems kind of sweet. ก็เห็นเรียกกันว่าแฟน He likes you. He knows about your soda choices. มันไม่เอาจริงหรอกค่ะ แกล้งเรียกกันไปอย่างนั้นเองจริงๆ So it's just they just tell people that they're dating when they're not. แฟนกันเลิกกันขึ้นมาเดี๋ยวก็มองหน้ากันไม่ติดอีก Hmm. งั้นเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะคะหนูก็ลงมากินข้าวด้วยนะคะจ้า ไว้นะฮัลโหล ได้ค่ะ Hmm. งั้นเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะ I don't think she's a threat to anything. She seems very sweet. Oh, I didn't even think about that. He kicked the bag. So this isn't just like a plot hole inconsistency thing that I'm trying to work out that will never be explained. This is actually deliberate that sometimes he can move things and sometimes he can't.
I thought I was just never going to get a clear answer as to why it happened sometimes and why it didn't. Cool. Why is that happening? Oh, he's so happy about it. That's sweet, but it can also be problematic, no? If he can now move things in the real world. I don't know, every time I forget about the seriousness of the other stuff going on, I'm like, oh, this is so fluffy and simple, it's very sweet, and then it does some worrying stuff, right? He's so proud. แต่จำเมื่อคืนได้ป่ะที่ซ่อนถุงรองเท้าให้ทันอ่ะ นี่ก็แปลว่าตอนนี้พี่ก็จับสิ่งของได้แล้วดิ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก แต่ก็เริ่มทำได้ละ เจ๋งว่ะเฮ้ยพี่ ถ้าพี่แตะตัวผมได้อ่ะ พี่ไม่ต่างอะไรจากคนเลยนะ You guys have hugged each other before. Or was he dreaming that? God, I can't remember now. I don't think he was dreaming that. พี่คงสัมผัสได้แค่สิ่งของละมั้ง I swear you hugged him when his dad died. แค่นี้ก็ดีละ เดี๋ยวคอยดูนะ จะเปิดโทรทัศน์ดูเอง จะเปิดคอมเล่นเอง จะจุดธูปเส้นตัวเองด้วย หรือว่าจะซักผ้าเองล้างห้องน้ำเองถูห้องเอง นี่ ใช้เลยนะ And he managed to type on the laptop to post on Facebook. So he has been, like, physically touching objects already. It's just he's not been able to consistently do it. Ghost cereal. นี่ทันถามได้เลยดิแฟนทันคนไหน ถามทำไมอ่ะ ก็พี่ไม่เห็นทันมีรูปคู่กับผู้หญิงคนไหนเลยวันปลายฟ้า เป็นแฟนปลายฟ้า You heard him talk on the phone last night. He said he didn't have a girlfriend. ถามเยอะจังเลยพี่เนี่ย ถามนี่ก็เป็นแฟนผม อะไรล่ะ ก็เห็นเคยบอกว่า He did, yeah. Thank you for bringing that up. ไม่เคยพูดถึงเลย ก็เคยมีแหละ แต่ก็เลิกกันไปแล้วอ่ะ Oh. ตอนนั้นผมยังตอบพี่ไม่จบเลยนะ ผมไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิก ไม่ชอบคนขี้หึงอ่ะ Hmm. ขี้เกียจมานั่งทะเลาะกัน อยู่คนเดียวนี่แหละ สบายตัวแล้ว ยิ้มเลยเนี่ยพี่งั้นผมไปเรียนก่อนนะ เดี๋ยว วันนี้ขอไปมหาลัยด้วย ไม่ได้ เมื่อวานเกือบไม่รอดพี่ Plus, he needs to concentrate in มัน class. ไม่มีอะไรทำนะขอไปเรียนด้วยนะ สัญญาว่าจะช่วยทำงานบ้านทุกอย่างเลย ตั้งแต่กวาดบ้านถูบ้าน ซักผ้าตากผ้า ช่วยล้างห้องน้ำด้วยเลยก็ได้อ่ะนะ Oh, he's like a puppy, no? ตลอดแล้วกัน จริงนะ ทันใจ It's sweet. He's very endearing. พี่เมธไปเร็ว เดี๋ยวไปเรียนสาย They're both so happy about it. โอนเงินค่าหอไปแล้วนะ ค่าเหล้า500ด้วยครับ กูจำได้ กูจดเตือนไว้ เปะสัตว์ แปะไปกูเจ็บด้วย มึงนะมึง อ้าวแล้วปลายฟ้า ก็เมื่อเช้าเห็นบอกว่าพี่ชินจะไปรับอ่ะ พี่ชินเหรอ ชินสายเปย์เอาวะ Mm. งั้นเดี๋ยวมึงรอฟังเสียงได้เลย มึงคอยดูนะ เสียงเร่งเครื่องแม่งอาจจะมาก่อน แล้วตามมาด้วยเสียงท่อรถติดๆ เป็นไง โอ้โห แล้วมึงคอยดูดีๆนะ
เดี๋ยวแม่งจะเบรกเอียดจอดตรงหน้า พอดีว้าแล้วเดี๋ยวมึงคอยดู จะฟอร์มแอคอาร์ตว่าตัวเองเป็นสุภาพบุรุษเดินมาเปิดประตูรถให้ท่านหญิง He knows it so well, no? บาดด้วยหนึ่งทีเป็นไงล่ะ บอกแล้ว This is first time meeting her, it is, right? Does he recognize her? Or is he just jealous? เดินสวยปะเชียร์ ลาย แต่ว่าไม่ชอบเขาไง ให้เขาไปรับไปส่งเนี่ย ทำไมถึงเหรอคุณริตาเราเข้าโรงพยาบาลพี่ชินเลยเอาสามมาส่งนี่กี่โมงแล้วเนี่ยไปเรียนกันยัง ไปดิ ไปดิปะเร็ว ไปเฮ้ย ไปกล้ามเขาเนี่ย กล้ามจริงปะวะ พี่เมธเป็นไรปะเนี่ย Good question. ไม่มีอะไรหรอก ไป He recognizes her or something, right? คู่หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเกิดอุบัติเหตุ How would that make sense? There's like a 20-year difference. แล้วฝ่ายชายไม่ช่วยเหลือ เพราะคิดว่าแฟนตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว แต่ปรากฏว่าอีก8 วัน See, this is why you don't bring him to class. You're just gonna get distracted by whatever he's doing. ฝ่ายชายมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่ อาจารย์ครับ ผมคิดว่าไม่น่ามีนะครับ ศาลมองว่าจำเลยไม่ช่วยเหลือ อันเป็นการเล็งเห็นได้ว่าผู้เสียหายที่สอง Yeah, where did he go? Oh, there he is. Okay. ความตายได้ เมื่อจำเลยทำให้ผู้เสียหายที่สองตกใจ See, even I'm not paying attention to what the teacher's saying. I'm too busy watching him too. If I can't concentrate, he can't concentrate. No way. เมื่อผู้เสียหายหรือฝ่ายหญิงไม่ถึงแก่ความตาย จึงมีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่น เชี่ยเมธไปเล่นที่อื่น นายชัยกร สำรวมหน่อยสิ มีอะไรฮะ ผมฟังไม่ทันครับ นี่ ตั้งสติหน่อยชัยกร This is such a bad idea, no? แล้วมาทำหน้าเบอร์ใส่สารท่านแบบเนี้ยจะได้ไหม ครับ เข้ม มึงว่าเดี๋ยวนี้ทันแปลกๆวะ มันยังไม่หายปวดท้องเปล่ากี่หยกนี่มึง พี่ไปรอข้างนอกก่อนได้ป่ะพี่ตรงนี้ผมเรียนไม่รู้เรื่องเลย ก็ไหนบอกให้อยู่ใกล้ๆไง ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้ พี่ไปรอข้างนอกก่อน นี่ ถ้าเธอยังไม่พร้อมที่จะเรียนเนี่ย ก็เชิญออกไปข้างนอกก่อนได้นะ ขออนุญาตครับ This is great, though. He should bring him more often. It livens up the class. เรียกกูเหรอ ไอ้เข้ม ใช่เลยไอ้สัตว์ ไอ้เข้ม Not พี่อยู่ happy. ข้างในด้วยอะผมเรียนไม่รู้เรื่องแน่ๆ พี่รออยู่ตรงนี้นะ เอ้าไม่ต้องอยู่ใกล้ๆแล้วหรอ พี่เมธ รู้แล้วนะดุทำไม รอตรงนี้นะ หน้าห้อง เดี๋ยวผมออกมารับ He's very likable. I don't know what it is. Even when he's being like distracting like this and not behaving, he's very likable. Now what? He can't recognize any of these people from anywhere, right? Because when, like, from when he was alive at least. Because of the time difference, the time jump. So are these just people that remind him of people from his past life?
Oh god, you followed her so far, you're not staying where you're meant to be? สำหรับวันนี้พอแค่นี้เจอกันคราวหน้า เพิ่มคลาสมึงว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ทันมันดูบงบงปะวะ On today's episode of Ember gets distracted by random things. Isn't that backpack the one that Palm had in Until We Meet Again? เราเรื่องของอ่ะ ใช่เหรอวะแก แล้วแกรู้ได้ไง ไม่รู้ได้ไง พี่แถวบ้านกูอะ I feel like it is. โหอย่าให้พูดเลยนะ แม่ง อาการอะไรวะพวกมึง Well, his hearing isn't having any troubles. อาการปวดท้องมึงไงหายยังวะเพื่อน โอเคแล้ว ไปเถอะงานเยอะมากเลย He's kind of in a bad mood now, though, because of Med. ไปรออะไร I don't think that's going to improve when he finds out that he's not standing outside the door. มิ้น Oh gosh, and now they're all paying attention to him too. เราหาดีการเรื่องอะไรกันดีวะ คิดไม่ออกเลยอะ งั้น เดี๋ยวเราหาดีกายพิสดารเผื่อให้เอง ดิวนะ Maybe it's not such a good idea for Med to come to the campus with ข้าว him. เนี่ยอยากได้ข้าวแล้วไป It puts Tun in a bad mood, his friends get suspicious. พวกมึงไปเอาอะไรเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน It's not creating a very good มันวะ balance for Tun, บ right? อกมึงแล้วแม่งอะแปลกๆเชื่อกูยังแม่งอะเล่นของ กูเชื่อแล้ว บอกแล้ว เดี๋ยวกูโทรหาพี่แถวบ้านกู Jeez. เมธพี่เมธ How far is he going following this person?พี่เมธทำไมมาอยู่ตรงนี้อะผมบอกให้พี่รออยู่หน้าห้องเรียนไง ถ้าพี่หายไปจะทำยังไงอะจะหาเจอไหม แล้วพี่จะกลับหอถูกไหมเนี่ย Oh my gosh. พี่เมธพี่ฟังผมอยู่ปะเนี่ย บริหารเศรษฐกิจ การวิเคราะห์เศรษฐกิจ บริหารการตลาด โกยมาหมดทั้งชั้นแล้วนะ ขอบคุณนะ แล้วบัตรห้องสมุดเราปกติมันยืมได้ทีละกี่เล่มอะ 2 เล่ม แต่มีใบเดียวเนี่ย แต่มีที่หนูอีกใบหนึงไง พี่เมธ พี่เมธ ทัน พี่คิดว่าพี่เคยเรียนที่นี่ So it wasn't the girl he recognized, it was like the books and stuff. He realized that he recognized them, he follows them, he recognizes the entry to the school. Or to the library. I guess that would check out, right? He was like, what, 20 when he died? 22? It's either 20 or 22, I feel like. And ไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบค่ะ ได้ไงอะครับพี่ he did look like he was kind of had studying stuff in his room. พอจำชื่อจริงไม่ได้อะทำอะไรมันก็ยากไปหมดเลยอะ พี่แค่อยากรู้ว่าความจริงมันเกิดอะไรขึ้นกับพี่เท่านั้นเอง เรียกใครวะ The friends are a problem. The friends are a real problem there. They're not that stupid. They're picking up on it. Oh gosh.
Does Tim convince the friendship square to do bad things to help Med? Who knows? This is giving me like Ghost Host, Ghost House vibes of like, I have questions, right, that I want to know the answer to. So studying at the university would check out, no? He was like 20 or 22. He lived in the same area because his grave is nearby. So it's not unreasonable to think that he went to the same university or whatever. I still don't know how else he could have died based on what we saw in the first episode. We got more information about some of the other way the ghost stuff works, no? He wasn't able to have control over what he touched and what he didn't, but sometimes he was having a physical impact on things, and I was like, that's really inconsistent. How does that work? And he's actually now getting to the point where he can control it, consciously control it, but he still can't touch people, although again, he did hug Tun when Tun was a kid when his dad died. Maybe it's just like when he really feels like he needs to. Right, because that's how it started with the objects too. He kicked the bag because he needed to, like he needed to, or he wanted to protect Tun from getting found out. It was like a necessity at that moment kind of thing, like instinct. And then he was able to start controlling it and stuff like that. So maybe it's the same with people. Like in that moment, he felt like he needed to hug Tun because his dad died and he was really upset. And so he just did it without thinking. So maybe at some point he'll get control over when he's able to physically touch people as well. Well, we got clarification that Tun doesn't have a girlfriend. It's just that him and Pry have this thing where they tell other people that they're dating. I don't find that unusual. I actually do a very similar thing with a friend of mine on Valorant. Because anyone who plays that game will know that it can be very toxic, especially towards women. So we pretend that we're dating and then people don't give me shit on that game. It works really well. So it's not something that I find incredibly weird for them to do. And I think she's very sweet. I like the friendship square a lot. I really do. They have their not so smart moments, and then they have their really smart moments. Like they're obviously picking up that Tun is acting different. I feel like that could end up being problematic. How do you tell your friends that you can see ghosts? That's a rough one though. But I guess, I mean, it would be chaotic as fuck. But I guess if Med can have an impact on the physical world now, he could lift up the phone or something to like prove that he exists. Although I feel like even when something like that happens, people won't believe it, right? They'll think it's a trick. So I don't know if that would work. And even if they did believe it, absolute fucking chaos would ensue, no? They would be terrified. So I don't know how the friendship square is gonna go. That did put me in a good mood. I'm less pissed off now, I'm not gonna lie. They're very endearing. They have this thing when they look at each other where they just like, they have really wide, genuine smiles. And it's just really sweet. Fun fact, each episode has different end credits songs, and they are songs from the 90s when Med was still alive. That is so cool. I wouldn't have known that just by listening, so that is very, very cool. I'm intrigued, I really am. We're a quarter of the way through it, and we've got some more information, some things have been clarified, but there's still a lot to uncover, no? So if he used to study here, like at the same place, maybe from the preview it looked like they were breaking into somewhere and looking for something and there was a security guard. Maybe they break into the faculty building to try and get information about past students or something, because surely he's going to be able to. Although why would they do that when Med could just go and no one would be able to see him? You know, that doesn't make sense. So I don't know what they're doing. But Med will be able to have a walk around and maybe like remember more stuff, and it might end up giving him some idea of how he died. The cereal thing was very cool, no?
being able to like copy like a phantom version of whatever Tun is eating. I don't know why he does it though. Like he doesn't need to eat. He's dead. Unless he can like taste the phantom version and it's just like an enjoyment thing. I don't know. I guess he does eat the chocolate, so I guess I don't know. So that's another question, right? Like, okay, the cereal. To eat it, Med creates a phantom copy, and Tun eats the real one, and a ghosty boy eats the ghosty cereal, no? Tun buys Med chocolate. Does Med eat the actual chocolate? Or does he do what he would do with the cereal, which would be copy it, like create a phantom version of it and eat it? Because surely that is more consistent with what he's been doing with the cereal. He doesn't actually eat the cereal, he eats like his version of it. But then if he did that with the chocolate, surely Tun's just got like a whole fucking stack of chocolate bars in his apartment. I don't know. Or maybe the reason he doesn't eat the real cereal is because it's Tun's cereal, so he copies it, but actually he could eat the real cereal if he wanted. I guess he can now that he can touch things in the physical world. But then, so surely until this point, he's had to create ghost copies of the chocolate that he's been bought because he didn't know how to touch things in the real world. So there must just be like a load of chocolate in Tun's room that's just been copied, but like the real version hasn't been eaten. And Tun's just had to like start eating more chocolate than he normally would. I don't know. I'm focusing on like really unimportant things, but I find them really interesting. It was the same with vice versa, right? Like you give me a cool concept like this, and I'm obviously going to think about all the details of how it works. I think it's very, very cool. It's definitely a good sign if I'm sitting here thinking about all the little intricacies of how it works, because it means it's a very interesting concept to me. I really like the transitions that they've done as well, like when they were outside at the shopping mall and they were sitting having the bingsu, or what is that what it was called, the bingsu? The ice cream stuff. And you see it like cut to Tun just talking to himself and smiling at nothing. And it's really like weird to watch, but it's really, really cool. I like that they've done that. I like it a lot. I really like it so far. It's great. I'm definitely going to pick up episode 3 when I can, and we're going to try and get some more answers to some of the stuff that's going on. But that is it for now. That was episode 2. It's going really well. I like it a lot. It's cute, it's funny, it's got some really sweet moments in it. What more can I ask for? Right, that is it for now. I will pick up episode 3 when I can. Bye!